Umongameli Cyril Ramaphosa ebekhupha amawonga aphezulu akhutshwa lilizwe namhlanje, yaye wothulele umnqwazi ngenquleqhu yabo bonke abo bafumene la mawonga ekuziseni iinguqu nomakulinganwe kweli loMzantsi Afrika. Umongameli uthi la mathandazwe lawo akhoyo nalawo sele awunabela uqaqaqa ayithungile injobe ebandla kumacandelo awohlukeneyo, yaye kumele wonke ubani kweli azeke emzekweni alandele kumzila wawo. Through these national orders, we recognize many outstanding individuals who in many ways defied odds and made immense sacrifices, not only for us to attain our freedom, but so that such freedom becomes meaningful and is enjoyed by all. Imvumi yomculo wegospile uGqirha Rebecca Malope nongasekhoyo uGqirha Joseph Shabalala bafumene iwonga le-Order of Ikhamanga ngegalelo labo ekuphakamiseni phezulu umculo weli kwiintlobo zomculo ezohlukeneyo. UGqirha Malope uthi eli wonga alifumeneyo lelona lakhe lalikhulu ebomini bakhe. It means the world. It means that I've been recognized in my own town, in my own country. It means that the work I've done for so many years has been recognized. It means that well done, job well done. And it means that South Africa really supported my work for 33 years. Today I'm getting the award that I've been waiting for so long. I've been celebrated in many African countries, but this one is very special. It's going to stay in my heart forever. It comes from South Africa. Ongasekhoyo uba uGcinisizwe Kondile naye uthiwe jize ngewonga le-Order of Mendi in Gold ngokuzijula ijacu ekulweni nenkqubo yengcinezelo. UJustice Edwin Cameron naye uthiwe jize nge-Order of the Baobab ngegalelo lakhe ekuphuculeni icandelo lezobulungisa nokulwela ibala elibi elibekwa intsholongwane kagawulayo nogawulayo buqu.